Ejja. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemām ilañ ilo jibboñōn rainin kōn aṃ wōj maroñ in kweilọk ilo jibboñōn in ilo rainin kein kajuon ñan kautiej ṃanit im kajin im aolepen men ko bwinnin ilo Ṃajeḷ in. Ña ij jar ilo iien in Irooj bwe ilo am itok im kōpeḷḷọk iien in, kajjioñ reilikḷọk im kalimjek aelōñ kein am im ḷōmṇak kōn ṃanit im wāween mour eo ilowaan ilo elōñ elōñ iiō remootḷọk. Kōm raan jar im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn pād ippān ri tōl rein, rein wōt me rej tōl kien in im barāinwōt lolorjake ṃanit im kajin eo an ilo am ilo aelōñ kein. Kajjitōk ippaṃ bwe kwōn pād ippān im jipañ kōm wōj aolep bwe kōmin kajjioñ joñan wōt am maroñ bwe kōmin maroñ in bōk ṃanit eo kwaar letok bwe en am jān jinoin bwe en pād ippem im mour ilo kōm. Ilo iien kōpeḷḷọk in am kōm kōṇaan barāinwōt kajjitōk ippaṃ Irooj bwe en jab ilo naan wōt ak en ḷapḷọk ilo jerbal. Kōnke naan kab jerbal ro rūtto jān doon. Jet iien kōm maroñ in itoitak im kwaḷọk ilo mejatoto ak ilo jabdewōt jikin im ba bwe jen kaorōk ṃanit ak ilo jerbal im ṃakūtkūt ko am kōm maroñ in jab. Kōn men in ña ij jar ilo jibboñōn rainin āinwōt juon eo me kwaar kāālōt ñan jerbal ilo jerbal an Anij im eḷap aō kea kōn ṃanit eo an aelōñ kein. Ña ikōṇaan jar ilo iien in bwe mejatoto in elōñ iiō remootḷọk en buñḷọk ioon Ṃajeḷ in, O Irooj, im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in reilikḷọk im lale ta eo ear waḷọk ñan aelōñ kein am ilo elōñ iiō remootḷọk im kalimjek ta eo im ekauwōtata ñan aelōñ kein am rainin. Bwe ilo ṃool Irooj, kōm ban jeḷā ṃanit im kajin ko an jet laḷ eḷaññe kōmij jab jeḷā ṃanit im kajin eo am. Rainin ajri ro nejim rej rūttoḷọk, rekar ḷap aer etal jān ṃanit ilo nuknuk, ilo kōḷmānḷọkjeṇ, ilo ṃakūtkūt, im ilo jabdewōt. Kōm maroñ in kalimjek im kalimjek im lale bwe emaroñ in bōd eo ej itok jān kōm ro jinen im jemān ak kōm wōj. Kōn men in ña ij jar ñan kwe Anij Jemem ilañ eo kwaar kōṃṃan ṃanit kab kajin bwe kwōn jouj im pād ippem wōj aolep bwe en jab ilo naan wōt im ba kōmij dāpij im kōjparok ṃanit eo an Ṃajeḷ in im kajin eo, ak ilo jerbal barāinwōt, ṃakūtkūt im aolep men ko kōbwebweien kōjparok ṃanit. Kōn men in ilo rainin kein kajuon ilo kautiej ṃanit kab kajin eo an Ṃajeḷ in, ña ikōṇaan jar kōn irooj ro am ilo ṃanit Irooj bwe kwōn pād ippāer bwe ren maroñ in jutak ioon neer, lerooj kab irooj ro, ro me remaroñ in jipañ kōm, ak ḷak ro am barāinwōt ilo bwidej ko. Jipañ er bwe ren maroñ in jeḷā ta eo rej kōṃṃane ñan aelōñ kein am. Jar kōn ro rej iṃaan ilo kien eo an Republic in, O Irooj. Kwōn jouj im pād ippāer bwe ilo aer lolorjake men in jeraaṃṃan ko ñan aelōñ kein am, ikijjien ṃani, jeḷāḷọkjeṇ im men ko jet. Ña ij jar bwe kwōn kōnono ilo būrueir bwe en ḷapḷọk bwe ren kōnono kōn ṃanit im kajin eo im lolorjake jerbal ko bwinnin aelōñ kein. O Irooj, ña ij jar jab ilo kajoor im maroñ. Ña ij jab jar ilo etan ro rotiej ilo kabuñ, rūkaki ro im mijinede ro im ro jet. Ak ña ij jar ilo etan Master eo am Jisōs Kraist, eo ear rijjino im ej creator, eo ear kōṃanṃan ṃanit im kajin im men ko bwinnin aelōñ kein. Ilo rainin kein kajuon, ij jar im apeḷḷọk im koba ippān rūkaki ro jet ṃōtta ilo kabuñ ko am, ilo juon bōro im ḷōmṇak, O Irooj, bwe kwōn lutōk aṃ Jetōb im kōṃṃan bwe ṃanit im kajin ilo aelōñ kein en men in kōttōpar eo rainin ñan kajjojo mour an kajjojo armej. Ij jar im ajoor kōm kiiō program in am, pād ippān, pād ippān kōm wōj aolep. Bwe kwōn pād ippān jipañ kōm im katakin kōm ta eo kōmij kōṃṃane kiiō im iien ko rej itok. Ij jar im lewōj iien in ilo etan Jisōs eo am wōj Rilọmọọr. Kōm bar im ba koṃṃool. Amen. Kajjitōk bwe joñoul juon in jutak ñan an ḷọk ro ilowaan, eṃṃan kaṃṃoolol ro rej kake program an Alele. Kōnke raar maroñ jidik im maroñ kobatok ilo jibboñin rainin. Juon raan eo eaorōk ñan kōj kajjojo. Eḷap aō koṃ ilo ad watōk ilo jibboñin ej juon jibboñ eo eṃṃan. Eḷap aō elukkuun ḷap ilo naan in iṃaan ej ba jutak kobban Alele. Ej ṃōttan ṃan. Im ṃokta jān ej wōnṃaanḷọk ñan baḷọk jidik iban bwe juon iien eo, ij ñan kaṃṃoolol Anij ilo iien in kōn kōn eo bwe en maroñ bōk kuṇaō ilo jibboñin rainin. Ilo kōṃṃan ko an kami ear bar ke ilo jibboñin, ear bar āinwōt in. Ñe ej bar ilo lōmṇak eo ej bar ṃōttan ṃae eo. Ear leen jerbal ko an im wāween ṃakūtkūt ko an, ñe ej jerbal ko an. Ña ij bar ilo naan eo an ilo jibboñin rainin. Kōnke rainin ej bar kien. Kōnke ej bar kien. Ak rainin, ej bar kōjerbal naan in ṃanit, kar pepel eo an in kar jān iien waan rūtto ro, jibwin im jiṃṃaad kar mour iuṃwin ṃanit. Im koṃ naaj ilo program eo an jibboñin ej ba, Jet raar itok ñan ippa ña ij juon iaan ri kōnono ro ilo jibboñōn rainin. Im kōṇaan kautiej ri-utiej rein ad ijin. Kile minister eo ad ijin, Minister Brandon Wase, eo me ej bar aō program kein me aō Irooj rein aolep rej ippān aolep secretary ro ad, im barāinwōt ro me rej staff ro rej tata ñan āne. Koṃṃool aolep. Ro rej kajjojo ra ko an kien judge ro ad. Barāinwōt ro jet, aolep rūtto rein, ro me jen tōllọk in kautiej er ilo iien in. Ikōṇaan kwaḷọk aō barāinwōt kautiej President eo ad, an laḷ in ad, Cabinet eo an, Speaker eo, member in Ejjeḷā eo. Im kiiō ij wōnṃaanḷọk wōt im ba jidik ilo program in ad. Ilo wiik in jej ba, elutōk kobban ad āne, kwaḷọk im kautiej ṃanit im kajin in ad. Im ikijjien kajin, ikōṇaan ba jidik example ñan aorōk in wiik in. Ilo raan ko ḷọk ke iar lo ippān āne in ear juon naan iar jab meḷeḷe kake. Eñin ej ba, jebọọk. Iḷak kar rūttoḷọk men eo iar meḷeḷe kake, bōlen raar kōmeḷeḷeḷọk ñan ajri raan ko roñjake rej ba iien. Ak kiiō ej ippān, ke ej itok ñan program in, ij roñjake ippān jet ro ḷap iien rej ba jebọọk, ej jab meḷeḷe in iien. Im eṃōj an waḷọk aorōk in rainin ñan ña, im kein ḷọk. Ke ij meḷeḷe ke ta in jebọọk ej ba iien. Im men in ij ba āinwōt aō ba, jen kōjparok kajin kein ad. Eḷap aō kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan ko an Reverend Anthony ke ej jar, im ej ba elōñ iien jej kōnono kōn ṃanit ak wāween ad ṃanit rej jab apply in naan ko ad. Ak naan ko ad rej juon jān ṃanit ko ad. Im ṃool men in āinwōt aō jiṃor jeḷā. Im naan ko ad rej jab kobaḷọk ilo meḷeḷe. Ilo aō kalimjekḷọk ṃanit, ej ñan ña diilep eo diilepan aolep mour ilo aelōñ kein. Ej diilepan mour in an ilo aelōñ kein. Kōnke eḷaññe jenaaj keidik ṃanit ñan kien ṇe ad rainin me jemeḷeḷe kōn wāween an jerbal, ejjab aolep raan jenaaj kōṃṃani men ko me rej jelōt kien. Ak ñan ri jerbal ro an kien rej ḷoor, im ri jerbal ro an pepe rej comply ilo kien ko. Armej ro rej kōjerbal kien ko ad ilo aelōñ kein. Ak ñan jarlepju in armej in Ṃajeḷ, aolep raan ñe jej ṃakūtkūt im kōnono im mour ippān doon, im mour kōn ṃanit. Im unin an ba ej diilepan mour in ad kōnke kwōj jino, kwōj bōktok jān ṃanit. Im eḷak bar jeṃḷọk, ej bar jeṃḷọk jān ṃanit. Armej rej kōnono, rej judge eok kōn ṃanit. Im armej rej ṃakūtkūt, rej judge eok kōn ṃanit. Ilo kōṇaan in kein an etto, bōlen ṃool ke ekar wōr ruo kain ṃanit ko ie. Juon ṃanit eo me ej kaki etto eo an rainin, me kien ej bōk jikin. Eḷaññe bok ṃane men in eō, innām ekkar ñan ṃanit Baibōḷ jetōb, joñan jorrāān iiō, ak joñan report iiō. Im barāinwōt, enaaj bar wōr juon ṃanit eo ikijjien ad mour ñan doon āinwōt family, ak āinwōt jukjuk ippān, ad kōntake ippān ri-pālle rej ba behavior. Jilen ad kautiej doon im kōnono ñan doon im wāween ko jet me rej letok an armej mour ippān doon jān raan ñan raan. Ñan waanjoñak, ilo Amerika rainin, ak barāinwōt ilo Europe, ewōr aer kien ko me rej pād ilo kakien ñan an armej mour. Ak ebar wōr aer ṃanit eo kōj rej ba aer attractive behavior. Jab ṃanit ko me rej ṃōñā, bwe jab kaṃṃoolol ṃōñā. Bwe rej ṃōñā ke jibboñ ko. Ilo aelōñ kajjitōk, ṃōñā in anmiiñ. Rej ṃōñā in anmiiñ, ṃōñā. Ak jet kain ṃanit. Ñe kwōj deḷọñ ilo juon jikin, kwōj jab etal im etal wōt ak kwōj ijet, bwe kwōj jutak ṃokta, bar kajjitōk. Im aelōñ kein ad raar bar ḷōmṇak kōn kain attractive ṃanit. Attractive. Men eo jej ba ṃantin Ṃajeḷ, jej kōnono kōn ṃantin Ṃajeḷ, juon ej kain ṃanit kein me reṃṃan, ej ṃantin armej ro me rej ba, ej bar kōjparok. Unin an tok elōñ iien kōnke jej ṇa kōn ṃantin Ṃajeḷ, ṃanit nana, ekoba kain men me ajri in raan kein rej kōṃṃane, ellaṃ eṃōj, jabdewōt jikin raṇ ellaṃ eṃōj, im barāinwōt ekeroro ilo iien an jukjuk im pād ko koba ippān doon, men kein ejjab ṃantin Ṃajeḷ men kein. Ṃanit nana ro kein. Ak elōñ iaan wōj bōlen rebōjrak aer katakin juon nejid kōnke rej ba, eḷaññe rej katakin er ṃanit, remaroñ in jab wōnṃaanḷọk ilo jukjuk im pād in rainin me jej aikuj kar. Jenaaj katakin er ñe jej kōnono ñan er. Renaaj lōḷñọñ eḷaññe renaaj eṃṃakūt. Ak baj ña men in ij jab tōmak men in. Juon armej eo me enaaj eṃṃanit kōnke ebōran, enaaj kanooj ruṃwij an wōnṃaanḷọk ilo aelōñ kein ad bar jabdewōt jikin. Kōnke armej koba ippān doon, rej koba ippān doon kōn jet kain wāween ko me remaroñ kautiej doon ie im karijer ñan doon ie. Im juon armej eo me ebōran ñan an kōṃṃani ṃanit nana ko, ekkā an armej jolōltak jān an wōnṃaanḷọk. Im tokjān wiik in ñan kōj, ej bar ñan kakeememej kōj kain ṃanit kein. Ṃanit eo me epaak etata kien ilo aelōñ kein ad rainin ej ṃanit eo me ear ikijjien bwidej. Bwe juon an men ej outrage āinwōt bwidej an erom ṃōttan kien. Ilo aelōñ kein āinwōt an ba, jeḷā, rūtto tak im imminene kake, ej kōrā, erro iṃaan ilo ṃanit kein ad ilo bwidej eo ad. Rej aḷap, rej barāinwōt erro ilo bwidej eo ad. Ñan waanjoñak jidik kōn ṃanit ko me jikin ṇa etaer renana iaelōñ kein etto, ak rekōn jeḷā ke ekōn wōr armej in etto raar kōṃṃane juon ṇe, tōpletia, juon ṇe ṃanit nana, tōpletia. Juon ṇe wadikdik, ba juon in ṃanit nana. Im juon ṇe jekōṇaan kōjerbale, rock and roll. Elōñ kain ṃanit ko renana, im ilo ṇa wiik in, enaaj bar jerbal ñan an kōmij ilo radio, ilo television kaṇe. Āinwōt ṃōttan naan ko me rej kar ilo raan ko etto, ilo an kōḷmānḷọkjeṇ kake. Rekōn ḷak katak ṇa ilo lejier, rekōn jab katak ilo ro renaaj kōṃṃane rainin, ej ba, kwōn jab āindein, kwōn jab āindein, kwōnaaj āindein. Ak bar jet iien rej kōnnaan er ilo jota kōn ṃanit ko reṃṃan ilo aer bwebwenato kōn bwebwenato an aelōñ kein. Ñan waanjoñak, ejjab kōnke ij itok jān an aolepen ñan ba kōn bwebwenato in ad. Ej itok ilo ḷōmṇak eo ñan ṃōttan bwebwenato ko reḷḷap, bwebwenato in jebro. Ñe jej roñjake bwebwenato in jebro, jej keememej ke ettā bōro ej bōk ṃaanḷọk. Āinwōt an likao in jebro bar juon āliktata ilo baaṃle eo an, kōn an kar jeḷā ear ej jinen im ettā buon kate, ear oktak Irooj im aolep ṃaanḷọk jein. Im jikin roñjake bwebwenato kein ñan ro jibwilin Kōbaj, barāinwōt ro jilkinjekōt ilo jota ñan aer kipel ad ejjeḷọk ilo ad jeḷā ta ko jej kōṃṃane ilo juon jibwilin. Elōñ bar kain bwebwenato. Im iban bōk eḷap iien ñan ad kōnono ñan an kaṃṃoolol an itok jidik iien bwe in bōk kuṇaan ilo wiik in eḷap an ad. Im ijeḷā ke elōñ men ko jenaaj jab ilo mejād kiiō, ilo mejād kiiō, ak program ko an wiik in ṃaanḷọk rej obrak kōn bwijin men rej ekkejel wōt ilo ṃanit kab kajin ad. Koṃṃool Honorable George Robotoya. Ilo iien in, ij kajjitōk bwe Irooj Rañe, Sister Real, Reverend, im kōjro jiṃor jebween rej tōl kōj ilo line ñan bōk jidik rọọl būruod ilo jibboñōn in. Kaṃṃoolol Irooj Real kōn aer kar kwaḷọk naan ko me eḷap aer aorōk, ḷap tokjāer, naan in kakapilōklōk rōjañ ñan kōjro jiṃor ijin, eḷaptata ajri rein rej dik im rūttoḷọk ilo raan eo rej itok. Maroñ kajjitōk ippān Irooj ro, Irooj ro, Minister ro, Reverend, kōjro jino line ṇe ñan kōj, ak ij wōnṃaanḷọk kwaḷọk juon al ilo iien in jenaaj jab kakkije jidik ṃokta jān an jino program eo an. Eṃōj bwe ālikin enaaj ad ṃōñā jidik im daak etan, enaaj wōnṃaanḷọk opiij an Irooj, Irooj Armej Jekkeia, im kōṃṃane program eo aer. Ālikin jenaaj roore āinwōt program eo an kar ḷaḷ. Koṃṃool. jetōb bwe aolep ren jouj im wōnṃaantak ṃōk ñan kammijjea kōn ṃaan. Jab kāālōt bwe raan eo ad in kōj ri-Ṃajeḷ. Jouj im wōnṃaantak, ḷōṃarok, iuṃwin ettōñ aō ri-lōktata, jouj im kammijjea kōn ṃaan. Ṃokta jān aō kūr ñan mayor eo bwe en wōnṃaantak im kwaḷọk naan ñan kōj ilo jibboñōn in. Awa in ej awa in Mājro Local Government. Inaaj kūr ñan Leroy. Oi, kwōn wōnṃaantak kwaḷọk jidik naan ñan kōj. Kaṃṃoolol eok kōn aolep men otemjej āinwōt ke iọkwe an ak kūtbuuj kōj bwe jen maroñ tōpar rainin, eṃōj an jenolọk ettōr ñan ad jemettok ṃanit ko ad. Ṃanit kein ad ekkar ñan pija in ilo pepa in, ej pija in Alele eo ad, jenaaj ba, jewōj jiroñ etan iien in. Ak rainin ke ej lutōk, ewōr ke juon eṃōj an amen ṃōttan kobban Alele, kobban iien in, ej jerbal ke rainin, eṃōj ke ad bōk ippān. Ṃanit in jān rūtto ro ad, āinwōt ke jej anōk tok jān wannier, ekkar ñan aer kar kōṃṃane ejaak in. Meñe rūtto ro ad rejako, ak jen keememej bwe ṃanit in eban joñḷọk. Ak ilo tōre kein, jej lo bwe epeḷọk. Eba iiō, ijo kuṇaan jinen im jemān juon ajri eo ej aikuj katakin ṃanit ko. Rainin, eḷak tōplepier, eḷak wadikdik, aolep men otemjej ko me jen kar jab kōṃṃani, ekkar ñan an ro jinen im jemān jab katakin kōj. Raar ḷaptata ñan ajri ro nejier. Kōj eo ad jerbal in bwe jen kar bōk jikeljed jān iien ñan iien bwe ṃanit in ad en jab okte. Inaaj kwaḷọk juon naan an rūtto ro ad. Ej ba itok karōk aelōñ eo ad bwe en jab iọk jebwilej ej kar in erraan kerak. Jekjekin dein, eḷaññe jenaaj kadikḷọk ṃanit in ad, innām jenaaj jepewa, ak jenaaj peḷọk, ak jeban tōkeak ilo ṃanit in ad, im aelōñ kein ad, enaaj āinwōt peto petak. Kōj eo jej foundation in ṃanit in ad. Ewōr jilu wāween ko me reḷḷap ilo ṃanit. Irooj ilo ṃanit, kien eo an rikaki ro ilo kabuñ. Ṃanit in ad, Anij in ear leḷọk ñan rūtto ro ad bwe ren kōjparok. Im ilo lutōk kobban Alele, ilo iien in, ej ba, jewōj jiroñ, ej kōj eo jej kōjparok bwe jen jab turunḷọk ak en jab āin, āinwōt ke aelōñ kein ad eṃōj an kar Anij letok ñan kōj bwe jen atōñak ioon. Jej reiḷọk ñan Anij ilo men otemjej, men ke bwebwenato kein ad ejjab liktok jān. Inaaj bōktok juon bwebwenato eo me jān aelōñ in, āinwōt ke ej aelōñ eo in. Ak ikar roñjake an ajri raṇ rej ba, Litak Joki. Eṃool, ej lio me jej kōttōpare ikijjien aelōñ in Mājro. Etan Litak Joki. Eḷaññe jeban tōkeak, ekkar ñan wapepe, ekwe, jeban tōkeak ilo aelōñ in Mājro. Ej iaḷ eo ṇe, kab ej ijo me jej bōk ad mālim in deḷọñ. Eketak, eketak, kiki ajoḷā, kab pen Mājro Litak Joki. Eñin, ekkar ñan wāween in. Ak ilo bwebwenato in aelōñ in kōn jemān wōt, elōñ iien jej jab roñjake, ak inaaj kwaḷọk jidik. Im ilo ijeṇe ṇe iar in ṃwiin, ekar ijeṇe Toea. Jen bar rūtto ro raar nelelep, jej lo bwe kadiwōj eo aer ear kanooj in ḷap. Itok jān ta, itok jān aer kar roñjake jineer im jemeer ilo katak ko ilo tōre eo. Ej ijo jikin eṇ Toea ḷọk ṃweiuk eṇ ṇe, ekkar ñan bar ṇe ijeṇe Toea. Etan ijin Toea. Ekkar ñan karōk ko an rūtto ro ad. Jemān eo, ke ear jeḷā kōn ej Anij eo me ekar jako jerọwiwi ko ie. Ilo kōjparok ṇe, ijo ear eddek ie ilo kapila eo, ilo iween ilo eoon in Mājro. Ear wōr juon kōjparok, innām ear ekkar ñan ṃōñā bwe ear aolepen wūd ko ie im raar enned. Ke raar len juoktok pinana in, ear inepata jemān eo kōn ke ejako jet iaan ej Anij ko ie. Ej in ewōr jilu ej ko ilo pinana in. Ej Anij, ej āj, ej mọọnọ. Ej ekkar ñan ṃanit ko ad. Jilu wōt, ekkar ñan karōk ko an rūtto ro ad. Kiiō kajjitōk in ke rūtto ro ad raar kapeel. Raar bōk jān aer kapeel jān ia? Anij ear leḷọk Jetōb ñan er ilo tōre eo. Meḷọkta, ejjañin ḷak tile eo, kotak tile eo, ro me aelōñ eo. Ak Anij ear leḷọk wōt etto ñan er. Im eñin raar kapeel. Kobban alele in ej men ko raar rup an juon bwij. Ak eḷaññe jetōn ālikin, lowaan armej raṇ, ak irooj raṇ, ak aḷap raṇ, renaaj jelōt kōj im kọkkure kōj. Kōn ke ilo tōre eo etto, iep in, ejjab maroñ in kar ālikin. Āinwōt rainin ñe jenaaj kar ñan iep in, ej āinwōt juon tōtōp eo ad, me eo ad ālikin. Eo an jabdewōt ālikin. Kōn ke jenaaj pok ilo men ko ilowaer. Jekjek in ej ṃanit in ad, eo me ejjab aikuj kadikḷọk. Ak jen kōṃṃane ijo kuṇaan. Bwe jen katakin ro nejid ilo aer rūttoḷọk, ilo aer bōk katak. Kōn ke eṃool eḷaññe jenaaj jepewa jān ṃanit in ad, aelōñ kein ad, enaaj barāinwōt turuḷọk. Ilo ijajak iiō, eñeo, jej lo bwe etan men in wapepe. Wapepe in ejjab jān kar ro ilo laḷ ko raar leḷọk ñan rūtto ro ad. Ak ej rūtto ro ad make raar likūt bwe en wapepe, āinwōt ba meto eo. Wapepe in jej lo ijin ej kwaḷọk kadkadin eañ, rak, rear, kapilōñ. Innām in ej kwaḷọk ṃōttan. Eḷaññe jeban jerakrōk ilo wapepe in, jenaaj peḷọk. Innām ilo tuiōk in wapepe in, ewōr juon, in ej kwaḷọk ṃōttan bwe ajri ro ren lo ke men in ejjab dik tokjān. Ak ej jerak kōn wa ko ad. Innām ilo tuiōk in wapepe in ewōr juon aelōñ ijeṇ etan Mājej. Ke ewōr juon wōn ej peḷọk ilo aeōñ. Bōtōmrak im lōke jān 520, 500 kōmkōmḷọk, ikōmkōmḷọk. Ae eo ijin Mājej in, 500. Bwe ear lōke im lewōj im juḷọk wāween, bwe ear kōtwōt. Eñin jekjek in dein an ettōr ak itoitak ilo wapepe in. Ewōr ilo turōk in wapepe in, ej juon aelōñ etan Mile. Innām ñe jej jerak im peḷọk, jenaaj lo bwe bao. Ikōtaan ṇadikdik kab ṃōkin. Etan bao kaṇ, kowak, aerro ej ke jān doon. Kowak ruo eo rej ke jān doon, rekaji ratak aer rūkweia juon. Rejake men in ṃōkin jet ewe, bōktok juon. Bōktok ñan ea? Bōktok ñan ṇadikdik. Ñe kwōnaaj bōk rekaṇ, kwō kwaḷọk ñan ṃōkin, meḷeḷein kwō pād ilo kilbōk. Kiiō ewōr ijin jerakrōk ko. Ke baj kwaḷọk wapepe in, jej aikuj bōk kuṇaad bwe jen kwaḷọk ke men in ejjab dik tokjān wapepe in. Ewōr ijin jerakrōk ilo tuiōñ. Liṃanṃan. Kōtak ijin eañ ko, kwōn jab ba liṃanṃan lakwōn uwe ektak tok lukwi. Ewe ejjab eṇ eo, kōtak liṃanṃan im joñan eo. Iju eo me eṃṃan ope, ej ijin jerakrōk eo ituiōñ. Iturōk. ej bukwōn epād eṇ. Bōtab rekōnnaan ke joḷọk bōd. Ilo iju eo iturōk ej bukwōn epād eṇ. Ej ṃōttan iju ko me rūtto ro raar kōṃṃani bwe jen bōk ad maroñ in jeḷā kajjien aelōñ ñan aelōñ. Eñṇe ej ba, ḷōkto jiwi ioon eoñ in kọuwe wa e, buñūn in kotak iju ilo bajjek. Ej ṃōttan iju ko me rej jerakrōk ilo turōk in Ṃajeḷ in. Im men in ejjab dik tokjān. Mekarta jej lo ke edik ilo pija in, ak men in ekar ḷọk bwebwenato in. Im ilo ṃōttan iju in rabbo, inaaj bar kwaḷọki. Ke ekar ṃōttan waḷọk men in, ekwe ij bar kwaḷọki. Ileañ bọbwe im elōñ im ḷaḷ rej jab rọọl lọjḷọk, ḷekwin bar im ḷọk bar jeljel im kouj, likabwi ro, utiañ, bake eṇ, iju ko mije ko, debwāāl eṇ, kōmaanij eṇ, kōmaarmej eṇ, kōmaarmej eṇ, kōpḷọk kōn men limej lañ. Ilo iju in añōneañ ko eḷap kūtueer. Iju kein me iar bwini, ej iju ko rej letok kijerkijen otemjej. Ak iju ko ituiōñ, im iju in añōneañ ko me ej eḷap kūtueer, im eñṇe ej tōpar añōneañ. Raein jemān ad elōñ kobban, tuṃur, ḷemejdik, ḷepoon, anin mejle, mejatdik, mejle, jāpe, lak, ḷap, lañmej tata, kapiḷọk, laḷ eo. Āinwōt ami jeḷā ke iju kein eḷap kūtueer. Im iju ko jej aikuj jeḷā jān rūtto ro ad, ak jān jined im jemed, kōṃṃan eo ad, en jab jako. Ekar kōṃṃan, wāween kein raar kōṃṃan ilo men in, men kein ejjab dik tokjāer. Ekar ḷọk tokjāer ñan kōj eo me jej jerak ilo wapepe, jān iien ñan iien. Raan kein ej kab men itok kein jerakrōk kaṇe an ri pālle. Kōṃṃan, jej anōk rainin, ak eñe wapepe eo me jej ettōr ioon. Eḷaññe kwōnaaj wōtlọk jān wapepe in, innām kwō kaṇ tōkeak. Jen keememej bwe aelōñ kein ad ej aelōñ eo me eṃōj an Anij letok ñan kōj. Im etke jej aikuj jolōte? Kōnke ilo bar juon naan ilo Baibōḷ ej ba, an Jeova laḷ im kobban, āne im ro rej jokwe ilowaan. Ear letok ñan kōj bwe jen jolōt im katak kōn ṃanit ko ad, āinwōt ke ear leḷọk ñan rūtto ro ad bwe jen jab luuji. Rainin eḷap an dikḷọk wāween in jej kōṃṃane. Ilo rainin jen kar lukkuun kautiej kōnke ej itok kobban Alele. Ṃanit eo ad kab kajin eo ad, jen keememej bwe jen jab kadikḷọk ak jen kaḷoḷọk. Men in wōt ijo ilo kilaan government, mayor eo, ej bōjrak. Koṃṃool. Koṃṃool ro ri-Almat. Joḷọk bōd. Ro Toi Jañwōde. Jān Mājro Local Government. Ekkar ñan schedule eo ad lale. Jeṃōkaj jidik, ak ejjeḷọk jorrāān. Im jenaaj kakkije ṃae wawa jouj im rọọltok aolep ñan iien eo an IOIA. Secretary eṇ ej reitok wōt ñan iien program eo. Jouj im kab bar rọọltok aolep ñan 2 awa, ilo 2 awa ej jino ministry eo an IOIA. Ak koṃṃool aolep. Ṃokta ṇe iọkwe kōn aolep ro im raar kobatok ilo jibboñōn in ñan ad tōpar tok raan eo kein karuo ilo wiik in an Itok Kobban Alele. Ilo jibboñōn in eḷap an utiej būruod bwe ra eo an āinwōt Epen ijin liturgy ñan an kōṃṃane program eo an. Kiiō inaaj kūr ñan Marita, bwe en jouj im tōl ie. Koṃṃool Edi, barāinwōt kaṃṃoolol aolep rein me raar maroñ itok ñan iien in. Joḷọk bōd bwe ej adeañ ruṃwij program in ak eṃṃan wōt. Jet tōña. Ak ṃoktata, jān aolep rūtiej ro am ilo jikineiññuur eo ad, kōm kōṇaan lewōj am naan in kautiej ñan rūtiej ro ad ilo ṃanit kein ad, barāinwōt ilo kien kein ad. Im kōm bar kōṇaan lewōj am naan in kaṃṃoolol ñan board eo an Alele kōn an kar kile Ministry eo an Health and Environment ñan aer maroñ itok im bōk kuṇaer ilo iien in an lutōk kobban Alele. Im ṃokta jān an program in an wōnṃaanḷọk, kōm naaj kūr ñan ajri ro nejim, jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour, bwe ren kōpeḷḷọk ṃokta juon al ñan letok leṃōṇōṇō eo ad, ijjino eo ad ilo jibboñ in. Jenaaj eọñōk ñan naan eo im ej ito jān, en kar ito jān Assistant Secretary eo an Preventive Services, Christina Amirik, ak kōn an ubōñ ilo tōre in jenaaj eọñōk ñan Rainer Gideon, Assistant Secretary eo an Administration and Finance ilo Health and Environment. Koṃṃool Marita. Im ikōṇaan iọkwe aolep eṃōj im kautiej koṃ ilo ami kar kweilọk ilo jibboñ in ilo etan ra eo an Ājmour ilo Ṃajeḷ in. Eutiej būruōm im eḷap an kaṃṃoolol Alele kōn aer kar letok rainin tok raan eo ilju. Im ikōṇaan bar welcome aolep eṃōj ilo etan ra eo an Ājmour ñan raan kein ruo me kōm naaj kajjioñ itok im lale ta eo kōm maroñ bōktok ñan koṃ ilo raan kein ruo. Jota kab boñ kab jibboñ in iar boñ jidik. Elukkuun men aō lale ta meḷeḷein Ājmour kab ta meḷeḷein ṃanit. Elōñ in ad naaj kobaik men kein ruo im kōjro men juon wōt. Ak iḷak jutak ilo jibboñ in im lo an kanooj ilōñ rūtto jin. Eḷap an ḷōḷḷap raṇe wōj, ejjeḷọk ubōk. Kōnke ij tōmak renaaj kajiṃwe ñan, kajiṃwe ra eo an Ājmour ilo an keidi ta in ṃanit kab ta in Ājmour. Idik im ij meḷeḷe ñan kōmeḷeḷe men kein bōtaab ij etal im kwaḷọk joñan wōt aō maroñ im iar bar naaj kajiṃwe kōj. Ilo aō lale Ājmour, meḷeḷein eṃṃan an mour, kwōle ṃōṇōṇō, im aolepen kwō jab adememej im kwō jab pepe. Ak ṃanit, iḷak lale juon men eo me kwōj aikuj ḷoore jān raan ñan raan ilo mour eo aṃ. Im imaroñ ba ṃanit ej ājmour, im ājmour ej ṃanit. Bōlen kar kōṇaan eo an committee eo an Alele in bwe jen tōl kwaḷọk ilo jibboñ in. Im ij bar āliji ke emen jidik ñan ña bwe ren kar ba, ewāween aṃ kōmeḷeḷeik ājmour, inaaj kar eṃṃan aō tōl kake. Bōtaab eḷaññe ilo ṃanit, ekabur ña jidik ñan aō kōmeḷeḷeik. Ij tōmak raṇe rūtto ñe ren kar ilo rej kwaḷọk ñan kōj ilo jibboñ in, inaaj kar meḷeḷe kōmeḷeḷeik. Bōtaab iar ḷōmṇak jet men ko me remaroñ in kobaik men kein ruo, ājmour kab ṃanit. Enaaj lukkuun booḷ. Ak kōnke iar ba epen iiō, inaaj baj bōktok jet example im waanjoñak ñan kōj wōj im rūtto raṇe renaaj kaḷapḷọk ñan kōj wōj. Ij errā, ālikin aō kōḷmānḷọkjeṇ, ke ṃanit ej ājmour, ājmour ej ṃanit. Ilo raan ko etto, im iien ko jej lik wōt, bōlen elikḷọk ilo raan kein. Elukkuun kar ḷap aer kōjparok bar ājmour ko aer āinwōt bar kōj wōj ilo rainin. Ke ro ri kōn katakin kōj ajri ro nejier, bwe jen ājmour. Ñan waanjoñak, iar bōktok jet waanjoñak bwe jen lale im kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Etto aolep kar nabōjin eṃ ilo ṃaan jikin uweeṇ ak ṃokta wōt jān aṃ deḷọñ ilo kōjām eṇ, juon adede. Im aolep raan ej aikuj eo kobban adede eṇ. Im unin adede eṇ ṇa ijeṇ bwe en erreo im en pād ie, ṃokta jān aṃ deḷọñ kwōj aikuj banne eṇ bwe en erreo ilowaan ṃweeṇ. Im en erreo neeṃ ṃokta jān aṃ deḷọñ ilowaan ṃweeṇ. Jaar jab ḷōmṇak ke men kein ak jeḷak ḷōmṇak kaki ājmour men kein. Kwōban deḷọñ ilowaan ṃweeṇ ñe kwōj jab katuḷọk neeṃ ilowaan adede eṇ, kwōj kab naaj maroñ deḷọñ juur jet ko aṃ im babu ilowaan ṃweeṇ. Jaar jab ḷōmṇak ke ājmour ak ej ājmour. Bwe en erreo ṃweeṇ im en ejjeḷọk ettoon ie. Kein karuo, ñe kōj wōj tu iar ke jaar dik, kwōj atotok wōt ak rūtto ro jinoin joñak ak jibwin jiṃa ro ba, kwaar katotok bwe in ṃokta jān aṃ kōmōrāi eok. Ñe kwōj jañin kapit, kwōj aikuj bar rọọl im kapit eok ṃokta. Bwe en eṃṃan kilim Im men eṃṃan lale. Raan kein ilo katak ko an raan kein ri mālōtlōt ro, katak ro an armej ro rej katak ijin. Rej ba ke kilin ilo an tutu im jobwe ej mālejḷọk. Meḷeḷein elikḷọk, emālejḷọk men ṇe kōjparok kanniōk kein ānbwinnier an kobrak, elikḷọk, emālejḷọk ñan an kobrak jabdewōt ettoon ak nañinmej ko rej tōndeḷọk tok ānbwinnier. Im juon wōt uno rej ba, kwōj aikuj uno kake. Kakapit. Ilo aṃ tutu im kapit ānbwinniṃ, ekobrak jān an maroñ mālejḷọk jān raan ñan raan. Im kobrak an ettoon im jabdewōt kain jorrāān ko rej deḷọñwōj ānbwinniṃ. Bar juon in men letok ro kōn kōṃṃane. Kwōj aikuj tutu im ḷaṃōj kapit eok kōn ṃweiie. Eḷaptata ānbwinnier. Jaar ña ke ej kobrak bwe kilin en jab mālejḷọk, ak jej kab ilo katak kein raan kein. Kein kailu, aolep allōñ ilo kar mour ko an rūtto ro, kwōj aikuj dikdik, kwōj aikuj dik lọjien. Ñe ej jab juon allōñ, kwōj aikuj bar jibadekḷọk kūkūn jibwiṃ ak jiṃṃaṃ bwe en dik lọjien. Lale ewōr ke kwōj jabdewōt kain nañinmej ie. Bar juon in kain ājmour, im ekar bar jelōt ṃanit. Im jej ba, etke rej dikdik, eo ṃōttan Ṃajeḷ. Im jej ājmour in Ṃajeḷ. Kein keemān, rūtto ro rekōn, ñe rej ṃōñā in jota, ṃōñā in jibboñ, aolep baaṃle kaṇ, meñe ewōr ḷalem baaṃle rej jokwe turin doon, ak rej aikuj kobatok im ṃōñā eo juon eo jikin. Ajeji me kar dike tok ḷaṃōj, jelṃaedoon im ṃōñā. Unin, en bōktok limoun ṃōñā eo, im en eṃṃan aṃ oranḷọk ṃōñā kaṇ. Ñe kwōmaroñ iaaṃ, kwōban eṃṃan aṃ oranḷọk ṃōñā kaṇ. Ak kōn ḷọk bōk limoun doon im ṃōñā ippān doon, eṃṃan ad wōj ṃōñā. Im ke ej eṃṃan ad wōj ṃōñā, eṃṃan ad kadedeḷọk ṃōñā kaṇ, enaaj eṃṃan ad wōj. Kein kaḷalem, rūtto ro, ro me rūttoḷọk jān kein, ilo aer kar bar kōpooj ṃōñā ko kiiō, meñe juon āne ej kilōklōt men eo, ak ej aikuj bōktok aolep armej jān eañ ñan rekōn kōpooj ṃōñā kaṇ. Āinwōt kabwilro, im ṃakṃōk. Ṃōñā ko me remaroñ kōjparoki, enaaj ḷak pād ñan allōñ kanniōk, ejjab iien ñan er, ewōr kiiō ṃōñā ñan aṃ maroñ ṃōñā. Bar āinwōt men in bwe ñe ejjeḷọk ṃōñā, kwōban āinwōt. Im iien ko rekōn koba ippān doon im kōṃṃani ṃōñā kein. Jekjek wa kar bar juon men in āinwōt. Kōnke emaroñ bōktok kijoñ jān aetọọk ko. Ak kwōmaroñ eọñōd im kōṃṃani men ko jet me remaroñ kōṃṃan mour eo aṃ. Kar bar juon in ṃanit an rūtto ro ñan koba ippān doon im jeke ioon wa. Kwōban make kōn juon wōt wa, jeke. Enaaj itok ralitōk im meñe jab lukkuun, ak ri āne renaaj bar kobatok, jeke wa en bwe en wōr juon wa. Kōnke ilo iien aikuj in, kwōmaroñ kōn ḷōñḷọk, kwōmaroñ kōn kakien im kōṃṃani men ko jet me remaroñ kōṃṃan mour eo aṃ. Aolepen men ko kein me iar bōktok, im iar ba ebooḷ rūtto raṇ remaroñ letok ñan kōj, ak juon eo ej jeṃḷọk ie, ke ilbijak. Im unin aō ba ke ājmour ej ṃanit, im ṃanit ej ājmour kōn men kein. Ñe rūtto ro raṇ kar jab kōṃṃane men kein, jeban kar ba ājmour ej ṃanit, im ṃanit ej ājmour. Im ilbijak, kōjatdikdik bwe rūtto raṇ renaaj jouj im kajjitōk er ilo aer jijet turin in, kajjitōk eṃṃool kōn men kein, ak ewōr ke bar men ren lōñḷọk jān men kein. Bar juon alen, wōnṃaanḷọk aolep ñan rainin kab ilju, raan kein an ṇa eo an ājmour. Kaṃṃoolol aolepen, jeraaṃṃan ñan aolep. Kōnke āinwōt enana wōt ñe jej roñjake jipi, jej aikuj in roñjake jipi, jej roñjake. Jenaaj bar leḷọk iien in im kōjparok ñan jodikdik ilo āinwōt. Ak juon ej iuṃwin kideñ ṇe, ṃōṇōṇō ruo kab ej iuṃwin kideñ ṇe, ṃōṇōṇō. Eṃṃan, eṃṃan, ñan kōjeañ aolep, eḷaptata ro rej opiij wōt ilo, bwe rej baj bōk, ṃool ej baj etal. Im eḷaptata ñan kōjparok Alele bwe kōjparok Alele, rej lukkuun kōjparok ṃanit kein ad. Im lukkuun jurake kein rej ṃōk. Ekwe, ekwe kaṃṃoolol in ñan er, im ña ij pojak in leḷọk. Ak ij tōmak bwe ij baj pojak wōt jeṇ. Ekwe, kwōpojak ke, ña ij pojak, ajri kwōpojak ke, kwōn ba ae, kwōpojak ke ajri? Okay. Okay, kōjeañ tōl juon kabbokbok me eḷaptata ñan aolepen ri-jerbal ro an Alele jān po in tok ñan po ioon, ñan po tok, ñan po ioon. Kōjeañ leḷọk aolep kabbokbok ko juon, ruo, jilu. Kōjeañ aolepen ri-jerbal ro an Alele. Ekwe, koṃṃool tata, ij bar roñ kōjeañ, kiiō. Ekwe, jọteen ñan jọteen, kwōpojak ke im tata ñan Remej, remej. Koṃ pojak ke jọteen ñan jọteen im tata ñan Ej ṃōj ṇe. Koṃ pojak ke? Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk jeṇ kile, jej lukkuun utiej būruod im men in ad kabbwin ak kakōn. Kōn ke ejjab aolep raan taktō ṇe ej ṃōttad jān aelōñ ke rej pād ippād. Jenaaj kile er im kautiej er ilo tōre in. Im lukkuun kaṃṃoolol er bwe lukkuun ṃōṇōṇō wūnaṃ ej mour im bar ḷapḷọk ṃanit ilo aelōñ kein ad jerak ilo aelōñ kein. Kōmij jab eḷaññe bar kile er kōn juon kabbokbok ke ejjab ḷapḷọk ilo aelōñ kein ad. Ḷapḷọk. Kōjeañ eṃṃool, ak kiiō kwōj ita jān eo kwōj juon jeṃaan, kwōn wāween. Kwōn juon in aḷ ṃae kōn kajjik, kwōn kajjik ej ro. Ak juon kabbokbok ñan eṃṃan. Okay, ṃōṇōṇō ej juon ñan aolep ri-jerbal ro, eḷaptata. Lukkuun eḷaptata, joḷọk bōd Dikọọrọ im Ḷadikọ. Ak ṃōṇōṇō ej ḷọk ñan aolep ṃaṃa otemjej peḷaakin aelōñ kein. Aolep ṃaṃa otemjej, kōn aer baj aolep iien rej tōl kōj men ilo peḷaakin aelōñ kein. Ekwe ṃōṇōṇō in ej aō ñan eok jān Ryan Ejmour, jọteen ñan jọteen Ejmour, taktō eo ṃōttad. Im, ano. Ba kwōpojak ke? an emergency. Ak bōlen ej ilju, ilju eḷaññe rọọl ṃōk jeṃḷọk jān baaṃle. Ak kiiō jenaaj leḷọk wōt iien in ñan juon iaan ḷōḷḷap ro ṃōttan, ak ḷōḷḷap rūtto ro ad, bwe en itōn kōmeḷeḷeik kōn ta aorōk in unoon Ṃajeḷ ko ad ilo Ṃajeḷ in. Im jenaaj leḷọk iien in ñan Jerike Ḷapen, bwe en itōn kōmeḷeḷe jidik ikijjien ta aorōk in uno ko ad ilo Ṃajeḷ. Kaṃṃoolol Malika kōn aṃ kar kile rūtto ñan aer itok ilo iien in bwe rej kuṇaer ilo iien in. Barāinwōt ilo etan program eo an rūtto, ikōṇaan leḷọk kaṃṃoolol aolepen alele ro ilo rej maroñ bōktok an alele ñan aer kar maroñ kōṃṃane iien in aorōk im maroñ jutak in ñan aō jidik naan in jān rainin. Ekkar ñan iien in eṃōj an kar alikkar ilo kōmeḷeḷe eo āliktata kab jej itōn wōnṃae naan in ājmour kab ṃanit. Ekkar ñan ke jaar tōttoḷọk jān iien ko an rūtto ro, ekkar ñan rainin jaar jinoñ ilo ad ajri ṃaantak. Jaar pād ilo kōjparok ko an rūtto ro ilo uno ko ad make, ko im ear kōjparok ñan rainin. Ilo aolep raan in bato ilo āne in ewōr kajjojo kain uno. Iọkwe ilo uno kein ekar kobatok ṃanit bwe en kab wōr ājmour. Āinwōt in aō kwaḷọk jidik men in aō kwaḷọk. Ājmour kab ṃanit rej koba ippān doon. Ekkar ñan alele eo kwaḷọk. Wōn eo im ealikkar im ear kōmeḷeḷe jidik ñan ajri rein. Kōnke ilo ad kōṃṃane uno eṇ, ewōr ṃantin uno. Jet iien jej kōjparok armej ro ej uno er im leḷọk ñan er jilu alele. Ekkar ñan ami jeḷā rainin. Ilo kōjparok, ekkar ñan ṃanit, ekōṇaan ba jilu allōñ in aṃ jab ṃakūtkūt. Juon ḷọk kab ṃanit, bwe en kwaḷọk juon ājmour. Eḷaññe ej jino allōñ innām aolep men otemjej ko raar pād ilo pein men in ṃanit, ilo aer koba ṃanit kab ājmour. Unin an wōr ājmour, kōnke ear kobaḷọk ṃanit in. Eḷaññe ekar jab wōr ṃanit, innām ājmour eo eban kar wōr. Jenaaj kar rupe rule in uno. Im jab pokake aolepen ṃantin uno ej jet ñan kar rūtto ro. Jekdọọn jete iien. Ak ekkar ñan ṃanit kab ājmour rej koba ippān doon ej kwaḷọk iien eo ijo inaaj bōktok ñan aō kakeememej ajri rein ke ejiṃwe ṃanit kab ājmour raar koba wōt ippān doon tok jān rūtto ro ñan rainin. Kōnke ñe jekar jab kōjparok ṃanit eo ilo ad bōk uno ko an rūtto ro ilo uno ko, innām eban kar wōr ṃanit kab ājmour ñan rainin, enaaj kar wōr jab, enaaj kar wōr jerata. Ij tōmak bwe aolepen rūtto rein kab aolep armej otemjej ijin, eṃōj ad tōpar men in uno, jejeḷā ta ko ilo ṃantin uno. Ñe jej uno wōt ak ejjeḷọk ṃantin uno im kōjparok ṃanit eo, en jāmin jet uno ko renaaj wāween. Koṃij lo bwe ilo aṃ kaṇe rainin, ewōr men in iṃōn kattoktok. Ke ej kattoktok irooj eṇ im kōjparok ilo ṃanit, innām ewōr aṃ jān men in ilo kōjparok ṃanit ñan uno ko an irooj im ro rej kōjparok er, ewōr aṃ rainin iṃōn kattoktok. Barāinwōt toḷ e mour ebar pād ilo laajrak in ṃanit kaṇ ad ilo Ṃajeḷ in, elōñ wāto ko rej letok ñan kōm kōn toḷ e mour, kōn ilo ṃanit kein ad. Ak kiiō, jenaaj wanlaḷ wōt ñan ilo program in ad, jenaaj kiiō roñjake jān Meta Carmen Alip, eo im etan kiiō naaj bōktok kōn kōmeḷeḷe tok ñan kōj kōn nañinmej eo rej ṇa etan malnutrition, ak nañinmej eo me ilo kajin Ṃajeḷ ej ba jabdewōt. Im inaaj kūr ñan Meta Carmen Alip bwe en itok im kwaḷọk ñan kōj im kōmeḷeḷe kōj kōn nañinmej in jabdewōt. Koṃṃool Marita. Ekwe, ṃokta ñan lewōj aō kile im kautiej ñan koṃwin kajjojo ilo rainin. Ṃae kobatok ñan aer ṃōk pād ilo kautiej ilo kobban ad wiik ilo rainin. Im unin kōnnaan in jaar tōmak tok ñan ij ba ej juon ekāāl, ak ej juon problem eo eḷap im ej eḷap ilo armej in Ṃajeḷ. Malnutrition ej juon kain Latin, ej juon medical term eo ilo ruo meḷeḷe in eḷaññe jenaaj bōktok ñan kajin in ad. Im mal ej meḷeḷein jabwe, ak nana joñan, im nutrition ej meḷeḷein ūn jān ṃae ro. Im ajri ro, rej ūn ko ñan aer maroñ in rūttoḷọk, ñan aer kajoor wōt im āinwōt ñan maroñ juṃae nañinmej ko. Im rūtto ro rekar āinwōt aikuji ūn ko ñan aer dāpiji wōt ājmour in bwe ren kajoor wōt im maroñ in juṃae wōt nañinmej ko. Im ta in ūn? Ūn ej vitamins im minerals ko me jej aikuji jān ṃōñā ko kijeer. Elōñ kain ūn im vitamins im minerals kein im jej aikuji ñan ṃōñā ko kajjojo ilo group in ṃōñā ko jilu. Āinwōt group eo an jālele, group eo an ṃōñā ko reṃakṃōk, im group eo eḷap group an ṃōñā green im neeniklik ko. Im eñin ej aorōk in an rej katakin kōj kōn ṃōñā, karoñ kōj aolep iien bwe jen aikuj in ṃōñā jān ṃōñā ko kajjojo ilo group kein, eḷaññe jenaaj kōṇaan bōki aolepen vitamins im minerals kein ñan āinwōt an ānbwinnin. Im maroñ ba ewōrḷọk iturin 10 ñan 20% in total population ṇe an Ṃajeḷ in, juon bwilbwil in armej eo ej eḷap an dik, armej rein ewōr aer control ioon mour im ājmour ko aer, im ṃōñā ko kijeer, ebar wōr aer meḷeḷe im tōmak ke ṃōñā ko kijeer ej ājmour eo aer. Im armej rein jān iien ñan iien rej kajjioñ bwe ren ṃōñā ṃōñā ko jān group kein kajjojo ak ej balance ṃōñā ko kijeer ilo kajjojo iien ṃōñā ko aer. Eḷaññe imminene im wāween an majority in armej in Ṃajeḷ ṃōñā, ejjab juon wāween eo ebwe ñan kake aikuj in ṃōñā ko an juon ānbwin. Ewōr wōt ruo kain ṃōñā ko ilo diet eo an ri-Ṃajeḷ rainin, jālele ko kab ṃōñā ko reṃakṃōk. Ilo wāween in, epen ad maroñ in tōmak vitamins im minerals ko ānbwinnin ej aikuji ñan ājmour. Im ejjab ajri ro wōt rej jorrāān nañinmej in jabwe ūn ak barāinwōt kōj rūtto. Ewōr ḷalem group ko, group in armej ro me rej kanooj ḷap susceptible ñan problem in jabwe ūn. Ajri ro, ri-bōrọro ro, kōrā ro me rej kanninnit, rūtto ro me ewōr aer nañinmej in tōñal im barāinwōt nañinmej ko reḷap, āinwōt leḷḷap im ḷōḷḷap ro. Im ajri ro me eṃōj aer grapple kōn jabwe ūn ak malnutrition, ej ajri ro me eṃōj an wanlaḷḷọk joñak ko aer ñan 8 percentile eo, ak juon joñak ko eḷaptata ilo joñak in eddek in ājmour an ajri. Im ebarāinwōt ḷap an lōñ jān joñan ajri ro me ej jañin wanlaḷḷọk joñak ko aer jān 5 percentile, ak rej pād wōt ioon im iturin joñak in eddek me ḷaptata. Im ajri rein, eḷap an pen aer eddek im kanooj ṃōkaj aer bōki nañinmej ko. Ri-bōrọro ro, ro ejjab bwe vitamins im minerals ilo ānbwinnier, rej keotak ajebjebjeb. Im kōrā ro, rej jab bwe vitamins im minerals ilo ānbwinnier, rej jab maroñ, ak ejjab bwe eñin kanin in wa er ñan kanin in im wōtlej er. Emaroñ me ewōr aer kadede naan me ekar tōñal, bwe ej ṃōñā aer eñjake utaṃwe ko an engineer. Im barāinwōt state council ro joñan tōñal eo aer jān wōt an jabwe vitamins im minerals ippān engineer. Ke ej ḷap ḷōḷḷap ro, eḷap jeḷā rej rūttoḷọk im ṃōjṇọḷọk, eḷap aer barāinwōt aer vitamins im minerals. Problem in jabwe in, eḷap an jelōt ājmour an waḷọk. Ekanooj in meḷeḷe. Wōnḷọk in armej, juon wāween eo me ekōḷapḷọk problem in jabwe in ilo aelōñ kein ad. Ewōr juon social conflict eo ekanooj ḷap im jej loe ej problem rainin. Ilo ṃwilaḷ ri-bōro ro, ak ri-bōro rainin, 78% in ledik rein raar jab maroñ in kaṃōj secondary level in education ko aer, ak ejjeḷọk aer high school diploma. Im majority in ledik rein rej pālele barāinwōt ri-kōḷmānḷọk ro me raar barāinwōt drop out, ebar ejjeḷọk aer high school diploma. Im average in ajri ro nejierro ej kōtaan 4 ñan 5 ajri. Im ekkā wōt aer jokwe ippān ro jineer im jeneer im barāinwōt ro jibwier im jiṃṃaer. Situation in ej kaalikkar ñan kōj, ledik ro nejid im jibwid. Im jeḷāḷọkjeṇ eo aer ej juon kii eo eḷap ak ej kii eo ñan wōnṃaanḷọk eo an aelōñ kein ad. Im jej lukkuun aikuj in kate kōj ippān ledik rein nejid. Im eḷaññe jej kōṇaan bwe jen wōnṃaanḷọk jān joñan in jej pād ie kiiō. Ledik ro rej aikuj in jeḷā im ettete ñan lale er make, lale ajri ro nejier, im lale baaṃle ro aer. Ewōr juon jeṃañ kōnnaan an ri-pālle eṇ an eḷap an ṃool ej tōmak e. Ej ba bwe, you educate one boy and you educate one another, but you educate one girl and you educate the nation. Ekwe kōnnaan kein rej bōk, koṃ lukkuun eṃṃool. Kaṃṃoolol Chairman Anij kōn juon katak eo eṃṃan im ebar kakeememej ñan aolep ro uwaan baaṃle ko kajjojo ilo Ṃajeḷ in. Ej juon nañinmej eo me ej jelōt kōj kajjojo aolep ro uwaan baaṃle ro ilo Ṃajeḷ in. Ej kōn jabwe. Kiiō, eṃōj an maat aolep ri-kōnono ro ad ilo rainin. Jouj im jab meḷọkḷọk bwe raan eo ilju ej kab lukkuun raan eo. Ej kab lukkuun raan eo me ej kōṃṃan aolep program eo an Ministry eo an Health and Environment. Im kiiō jenaaj leḷọk iien ñan jodikdik ro bwe ren bar kaṃṃoolol tok kōj ilo raelepen rainin. Kajjojo itok jodikdik ñan kōj ilo ṃōṇōṇō im jar im aṃ, kajjojo bar letok jidik ak ñan bar eba kajoor, emaroñ ke jidik kabbokbok ñan eṃṃan tata. Jodikdik ilo. Okay. Kwōjeḷā ta? Ewōr jidik uketak kiiō kōn waḷọk ilo tōre in. Ṃoktata ña itōn kōm ṃae joḷọk bōd jidik. Ekwe jej kaṃṃoolol ke eṃṃan an ad mour rainin, im elōñ naan in baikan eo ej ad roñ kōn men ko reṃṃan. Ewōr jidik uketak jidik, im ña ij kajjitōk ippān jar im pa Anij bwe en wanlaḷtak. Kōjeañ itōn kiiō al ippān ajri ro im ṃōḷo ippān ajri ro. Im ṃōḷo men in, ajri? Ekwe letok jidik ṃōk kabbokbok ñan er. Ewe, ewe, jidik ajri, ewe, tōre eo aṃ. Rūtto in joḷọk bōd jidik ak iien eo ña ij jab pād. Bōtaab kōn wāween jidik kain ak kabbokbok tok jidik kōto. Ṃōḷo. Men ko reṃṃan kakajotok. Ak kiiō ajri reṃṃan ta? Ke emaat. Bōktok eok, bwe ña ij jar ko. Etan jar, jar ajri.